Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaura Bhaktavrinda. Meil on võimalik maailma vaadata kahel viisil, onju. Üks viis maailma vaadata on, et asjad ei ole okei ja ainult minu viis on korrektne, onju. Ja teine viis maailma vaadata on, et asjad on okei. Ja erinevaid viise, kuidas elu saab toimida, kuidas see maailma saab elada, neid on mitu. Ja kui me nüüd valime selle esimese viisi ja jääme sellesse kinni, et minu elustiil on selline, selline on minu elustiil. Ja nüüd ma hakkan elama ainult oma elustiil, oma uskumuse järgi. Elustiil on selline, maailm on selline, nagu mina mõtlen. Ja nüüd ma hakkan sellist eluviisi praktiseerima ja kuulutan sellist eluviisi kõigile teistele. Et mis sellega tekib? Et sellega tekib hästi palju tülisid suhetes. Et targem ja õigem oleks arvestada, et on olemas ka teistsugused eluviise. Ja näiteks, kui keegi lähedane inimene näiteks praktiseerib teistsugust eluviisi, millest me hoolime näiteks, siis miks mitte võtta arvesse ka seda eluviisi ja seda elustiili, onju. Eriti kui tegu on väga lähedase inimesega, onju, kellega me näiteks oleme iga päev koos. Et see on lihtsalt üks mõtteviisi viga, onju. Et ma kuskilt sain mingi mõtte, onju, et elu on selline, et elustiil on selline. Ja siis ma jäin nagu sellesse mõttesse kinni ja hakkasin uskuma, et see on ainuõige viis elada. Et see on ainuõige elustiilene. Ja see toimis minu jaoks, see toimis minu jaoks aastaid. Aga järsku ma olen ümbritsetud teistest inimestest, kelle elustiil erineb minu omast. Ma ei ole enam üksi, mul on mitu lähedast inimest. Ja nende viis elada erineb minu fikseeritud ideest, et kuidas maailm toimib. Ja siis on, nendega võib kaasa minna, kas vähe või palju või nii palju kui. Ja siis avastad, et on mitu erinevat elustiile. Et on jah võimalik see üks enda viis, kuidas reguleerida oma elu. Aga on ka võimalik siis õppida teistelt elama, ja kuidas ta ka äkki maailm läheb nii ka, ja siis sa avastad, ohoo, et teed erinevaid tegevusi nagu kellegi teisega koos. Ja siis sa avastad, et ohoo, et päris huvitav mõtteid tekib niimoodi, ja et see nagu elustil on nagu muutuv ja ka ühine. Aitäh!